Tere! Ma olen Brait Pärnik ja tulen Karksi Nuiast. Ma olen Eesti Lõõtsa õppinud 2 aastat ja esimeseks looks ma mängin Metsa ääres väike maja õpitult Rasmus Kalajalt. Aitäh! Ja teiseks looks ma mängin Lõõtspilli lugu Alfred Teemo jälgi, mille ma õppisin Margus Põldsepalt ja tema leidis selle ERR arhiivist. Aitäh!